Апоети ашкол хәыҷқәеи ҳәа зҵаҩу ари аҭыхымҭа ҟаҵоуп 66 шықәса раԥхьа. Анаҩстәи асахьаҿы иаарԥшуп Виетнамтәи ашәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа иҩны сасцәаны ианаҭаз аамҭазы. Убасгьы улаԥш иҵашәоит 1959 шықәсазы Дырмит Гәлиа Агәыӡера аҳаблаҟны ибжьы шиҭиуа зныԥшуа асахьа. Ацәыргақәҵаҿ ахатә ҭыԥ ааныркылоит Дырмит Гәлиа иҭаацәаратә фотосахьақәа. Афотоҭыхҩы ибзоурала аҭоурых аҿы убасгьы иаанханы иҟоуп апоет иреиҳаӡоу асовет ахыбра аҿаԥхьа дгылан иҭыхыз афотосахьа. Ирацәан иара убас раԥхьаӡа акәны ицәыргаз аҭыхымҭақәагьы. Ацәыргақәҵа иаҭааз рыбжьара иҟан дасу еиҳа азҿлымҳара зырҭаз аҭыхымҭақәа. Сара хаҭала сгәаҿы иааиуа зегь реиҳа иалскаарц исҭаху иахьа ацәыргақәҵаҿы иара абарҭ ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа дахьрылатәоу, избанзар сара хаҭала саб иашьагьы нас амҩа иаша дықәызҵоз акырынтә иара ихаҭа иҳәо исаҳахьан, абри Дырмит Гәлиа ицхыраара иаҟаиҵоз, шаҟа дрызҿлымҳаз, шаҟа дреигәырӷьоз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа анеиҵагылоз. Убри азын убри нас иаҳа хаҭала иалыскаауеит. Афотоҭыхымҭақәа рнаҩсгьы ицәырган жәлар рпоет инапы иҵыҵхьаз аусумҭақәа: Аԥсны аҭоурых, ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи, раԥхьатәи аԥсуа нбан, ҳтәыла раԥхьатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны, убас аԥсуа литература аҭоурыхи аҿиареи ртәы зҳәо аекспонатқәагьы. Дырмит Гәлиа ихы иаирхәоз аматериалқәа, ара иҟоуп анапылаҩырақәа, ара иҟоуп раԥхьаӡатәи аԥсуа ҭоурых ииҩыз ишәҟәы, иара убри, иара ихаҭа иаҳа иԥсы ҭанаҵы, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшынӡа, иара нас ишԥасҳәари, иикыз, иусуратә стол аҿы иқәыз, убри абраҵәҟьа иааганы иахьа ацәыргақәҵаҿы иқәаҳҵеит. Иара убас араҟа иҟоуп, нас, шамахамзар, аекспозициаҿгьы ицәырҳамго анапылаҩырақәа, урҭ афонд хадақәа рҿы иҟоу аҟынтәи иаагоу ыҟоуп. Дырмит Гәлиа ианиаамҭаз еицырдыруаз асахьаҭыхыҩцәа азҿлымҳара ду ирҭон, ирацәаҩын ипортретқәа ҭызххьаз аҟазацәа. Убарҭ иреиуоуп Пангани, Сегаль, Брендель. Урҭ русумҭақәагьы убарҭан ари ацәыргақәҵаҿы. Дара реиҳарак апоет иқәрахь днеиаанӡа иҭыхыз ракәын. Сегаль иҟаиҵаз Дырмит Гәлиа ипортрет, Сегаль еицырдыруа Санкт-Петербург инхоз сахьаҭыхҩын. Брендель иҟалҵаз лпортрет, иара Георги Гәлиа ихаҭа дагьшәҟәыҩҩын, дагьсахьаҭыхҩын. Иара иаб ипортрет иҟаиҵазгьы ара иҟоуп. Амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы иаԥиҵахьан аԥсуаа рбызшәеи, рҭоурыхи, ретнографиеи ирызкыз имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Иҩымҭақәа реиҳарак рҿы иааирԥшуаз иԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари ирыдҳәалаз атемақәа ракәын. Ирацәоуп ажәлар рҵарадырреи рылахҵәареи рзы имҩаԥигоз аусқәа. Ара акакала уназыдгыланы узыхцәажәаша асахьақәа даара ирацәоуп. Бзиарас иҟоу уиоуп сара сыԥсҭазаараҿы Дырмит Гәлиа иӡӷаб Татиана Дмитри-иԥҳа сырҵаҩ лакәын. Шамахамзар ашьыжь алекциаҿ даннеилак, иаха Симонов ҳаҩны дыҟан, Жәацуха Тихонов дыҟан, абас иҳәеит, абас иуит, абри аҩыза аҩымҭақәа дырҿуп ҳәа иаацәыргаланы иҳалҳәоз ажәабжьқәа иахьахәлаанӡа стәазаргьы исгәалашәоит, убасҟак ибзиоуп. Сара сганахьала иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри еиҿызкааз, ҳажәлар идзырҳаз ииашаны иҟарҵеит. Избан акәзар, ҳара ҳдоуҳатә культура ашьапы зкыз ауаҩы иҵегь дҳарактәуп, иҵегь дышьҭыхлатәуп. Зынӡа ацәыргақәҵа еиднакылеит 40 фотоҭыхымҭа. Урҭ реиҳарак Дырмит Гәлиа имемориалтә музеи аҟынтәи иаагоуп. Ацәыргақәҵа иаҭаарц зҭаху рзы иаартызаауеит 5 мш. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.